Antah iyo, antah tidak, antah tidak, kadang-kadang iyo. Bibia batang ka mataku, bario denai raso kana di siko denai mangko urang dulu di dalam jatuh dan diunggakan. Malah kayu di kampiang sayang, ado kurek ka apa-apa. Udah mangko di kami daerah sayang, ka mangko di kami Antah iyo, antah tidak, antah tidak, kadang-kadang iyo. Antah iyo, antah tidak, antah tidak, kadang-kadang iyo. Ndeh, ko sia pulo ko. Sangka manih. Takana anak Angga patang nyo abeh, ndeh, andeh lai. Jadi sasabuik jo mintuo ayu dong. Tanyo lah sanang lalok kini. Cinta. Malam juga. Itu tu mah, Teh. Ah, iyo nan takana tu catat kini. Apo pun pantun nan takana. Fotokopian, fotokopi tu. Fotokopi. Dan ndak ngeri dia nak fotokopi, ndak nyo ngogiah. Ngelik, ndak. Nah. Sudah ada fotokopian. Dia pitih kan, Den? Iyo. Apa ngelang tu? Iyo. Jom, Iwak, ini kabarai sebelah. Mai je lah, nyo agiah pitih 25 ribu. Tu ah. Nah, bukunyo ndak ado bakopian. Nyo lah lari ka Jakarta. Lah jadi bakopian lah. Itu di akhirat den bayia, 25 ribu. Den WA den, sakali lah den kasih 25 ribu deh, ya, Pak, ya. Asik. Ha, asik. dah, bia murah terbang. Di apo, Mak Wei? Di Talawi. Yo, capek tibo di lubang sudah, pakai sayap. Pernah SMP nggak? SMP. Astaga. Jadi, kandak Pak Ji ciek lu, Ji. Pak Ji nyo nak iyo lo. Ni, saliru juga tu. Bengkulu ka Palembang. Lai berbulu tapi jarang. Kok rambutan? Kalau napek tu rambut. Deh. Hujan lah, sayang. Tapi babagi jadi.